LGU Paway napadayawan na Gawad Kalasag Awardee for full compliance in disaster risk reduction program. Dahil natin report ni Idol Glenn Batuyong. Ademan ti Damag. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nakaawat ti munisipyo ti Paway, ti Gawad Kalasag, kalamidad at sa kunaalabanan, sariling galing ang kaligtasan award. Kalpasan ang narate a fully compliant, iti panang tingiting kadagiti local disaster risk reduction and management councils and offices. Opisyal na naawat iti na isang sangayan na panakabigbig kabayatan ti Regional Gawad Kalasag awarding ceremony anaangay iti Bawang North Central Sports Complex, iti Central East Bawang La Union. Inawat tinasaw a pamadayaw iti biyang ti munisipyo, babayan ken ni Mayor Sheila Galano ken ni Local Disaster Risk Reduction and Management Officer Jesus Basena. Ti fully compliant rating ti munisipyo ket mangipakita ti sustained efforts na iti panang papigsa kadagiti disaster preparedness initiatives, pakairamanan ti panakaypasdek dagiti epektibo nga early warning systems, regular apan nakapaysayangkat dagiti disaster drills, capacity building activities, functional emergency response mechanisms, ken native care apan nagtitinulong dagiti lokal nga opisyales, barangay units, ken community stakeholders. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak RMN.